endenza umdla kuso endicinga ukuthi abanye bethu bangaphuma apha berelate kunye naso. Asikho nintsi zi-events nje ezintathu, the events za before ukuphiliswa kwalo mfana ne-events zokuphiliswa kwakhe ne-events zasemveni kokuphiliswa kwakhe. Zawukhangela nje ezo zinto. What happened before he was healed? What happened during his healing? And what happened after his healing? There are just three things I want to connect there. Eyokuqala yeyoba siva kwesi sifundo oba xa ufunda apha ku chapter 9 oba uYesu uthathe kubafundi bakhe abafundi abathathu, Petrosi noYohane noYakobo. Is the three disciples ekuthiwa zazisondele kakhulu kuye uYesu. They were called the inner circle disciples. Bafunda babesondele kuYesu bevana naye kakhulu. Kangaba kumaxesha amaninzi apho uYesu azawungena kumthandazo onzulu ube athatha abo bafundi bathathu acele oba mabayoba kunye naye emthandazweni. Qinisekile ibandla liyayazi uba nanxa wayesiva ithunzi lomnqamlezo eGetsemane wayekhethe kwa abo bafundi bathathu, Petrosi noYohane noYakobi onyana bakaZebhedi ababini. So nakule chapter siyachazelwa uba uYesu uthathe abo bafundi wanyuka nabo intaba. Bathi ababhali yeyona ntaba iphakamileyo kwaSirayeli, intaba ekuthiwa yintaba yeHermoni. Wanyuka nabo uYesu le ntaba eyokuthandaza phezu kwentaba. Ngalamini uPetrosi azathi, Nkosi, kuhle uba sibe lapha. Kungale mini uYesu eyokuthandaza nabo. Sithi ke nxa sifunda le chapter sive okokuba abanye abafundi bakaYesu abayi-9 basheka ezantsi kwentaba. Ngeli xesha uYesu anyuke intaba, abanye abafundi bona basheka ngezantsi kwentaba, babasezantsi kwentaba. uYesu wanyuka naba bathathu. Kuvakala ke kwesi sifundo oba ngeli xesha uYesu angekhoyo naba bafundi bathathu, kufike utata onomntwana onomoya onesathuthwane, umoya ekuthiwa ngowesathuthwane. Xa sijonga simamela izinto ezizichazwayo singathi ngokwelanguage yethu namhlanje umntana obexhozula enefits. Ufika ke lo tata ngelishwa uYesu ebeze kuye engekho. Samba kunye famenda seka. Lo tata umthwalo wakhe ebewuzise uYesu. Kodwa ngoku nxa efika apha wafika uYesu engekho. Andazi into kaTshatsho oba ubeve ngabani na oba kukho uYesu ophilisayo. Andiyazi loo nto ayichazwa apha oba lo tata ubeveki oba kukhona uYesu ophilisayo.
asichazelwa lokho. Kodwa siyava kwincoko yakhe yakamva emveni kokuba uYesu ebuyile oba eze apha not kubafundi bakaYesu, eze kuYesu, kodwa ngelishwa wafika uYesu engekho. Andiyazi ke Rhamente njengoba ndisitsho oba lo Yesu amfunayo ubeve ngabani, kodwa ke ndicinga uba ngeli xesha azangalo i-timing le yakhe lixesha apho uYesu ngoku ebesena 3 years eministering. Uba uyayifunda le ndawo yokuthandaza kaYesu phezu kwentaba yeHermoni, uyawuyazi uba ngumthandazo kaYesu wokugqibela phambi koba abheke eJerusalem. So uYesu at this time he was surely over 3 years, because uYesu iministry yakhe it lasted 3 years and 6 months. So kukula period yokuphela kobufundisi bukaYesu at this time uYesu ezawujika umbombo abheke eJerusalem, eyazi futhi uba eJerusalem uzawubulawa. Kulo period le period yokuza kwalotata phambi kokuba uYesu abheke eJerusalem. So surely ngoku ngeli xesha kwakusekukhona abantu abaninzi uYesu abaphilisileyo, abantu babesele besazi uYesu ungumphilisi. So nalotata inoba naye uvile uYesu ungumphilisi. Thike nxa sisifunda isibhalo sisifunde ngento phaa esikolweni eyithanda kakhulu umvinjelo, sasifundiswa kuthiwa i-hermeneutics of suspicion. Nxa ufunda uboyikrokrela iBhayibhile le, umamela izinto ezingathethwanga. Thike nxa ngiyifunda ndisebenzisa ke le hermeneutic kuthiwa ye-suspicion, into yokuqala ndizibuza yona oba kwathini bengutata lo uphakamela lo mntana ubunini. Ngoba otata ngabantu abathanda unyamezela, ngabantu abathi sebeyiva intlungu, sebeyiva inqwima, kodwa otata banyamezele. But kula family siva apha oba ngulotata ohamba phambili olangazelela ukuphiliswa komntwana wakhe. Njengoba otata benyamezela, uyacaca uba lo mthwalo walotata ubungasanyamezeli. Uphuma yena endlini futhi unina akabhubhanga. Into eyenza uba ndithi unina akabhubhanga ngoba ndimva lotata nxa incokola noYesu uthi ukuba unako sisize, akabali yena yedwa. Ndiyacinga ngoba kwesa statement ubala nenkosikazi yakhe eyayikho, kodwa at this time kuphakame yena ngoba ubunzima bomthwalo abusanyamezeleki. Sanyamezeleki waphakama yena waza kuYesu ngelishwa ke Rhamente, wafika uYesu engekho. Thike ngoku nxa ifike engekho siva apha kule conversation oba uthe awufike engekho wafika kukho le 9 le ibisheka apha ezantsi, wathi kule 9, madoda bendizofuna uYesu kodwa nxa ingekho nina nihamba naye ni sihamba kunini, nina nihamba naye, nina nihlala naye, nimele uba izinto akwazi uzenza nibe nami yakwazi uzenza. Watsho lotata ngamadoda wathi ke nangu umthwalo wam ebendimzise kubani kuYesu, kodwa nxa ndifike ngekho ikawa yakhe ikhona, ibandla lakhe likhona, abadisipline bakhe bekhona. Uthi lotata ndabanika lo mntanam kodwa bakholwa. Ayandivanga Rhamente, aba bahamba noYesu, aba bayicawa kaYesu
baxakho utsho lo tata. Uyiscenario yokuqala le epresent apha. Uthi ke ngoku umbhali ubuya uYesu uyothandaza uvela uthandaza. Uhla entabeni. Xa ufika kwenziwe iseclo. Isiqhu. Kuyaxoxwa kuvulwe idebate. Le debate ikhokelwa ngabantu abayi-opposition kaYesu ababhali. Bathetha kunye nabafundi bakaYesu bayaxoxa. Sihamba kunye nekhamera. Ndifuna zenimamele le nto. Ababhali ziinkokeli zecawa yakwaJuda. Zii-leaders zecawa yakwaJuda. Zixoxa nezi zecawa kaYesu. Ezi zilandela uYesu Kristu. Zixoxa nezi zikhokele unqulo lukaYesu. Unqulo lakwaJuda. Kuxoxa aba bonqulo lakwaJuda. Baxoxa kunye naba balandela uYesu. Intsusa yengxoxo ngumntwana onesathuthwane. Ndanibona ikhona narhamente. Ndithi intsusa yengxoxo ngunyama walotata otheni onesathuthwane. Mhlawumbi mandiyibeke bhetere rhamente ndithi intsusa yengxoxo ngumthwalo walotata. Kuxoxa aba becawa aba balandela uYesu naba baphethe icawa ababhali bayaxoxa ngomthwalo walotata. Lo tata ulapha umthwalo wakhe awuncedakali uthethwa ngawo. Thethwa ngawo. Kanti andanoba ukhona umuntu wakafika kweso stage uthi unengxaki kuvuleke idebate ngengxaki yakho ube yi-talk of the town. I-conversation zalapha ekuhlaleni zibe ngawe. Ngelo xesha uyalila, ngelo xesha unenyembezi. Nangu umthwalo wakho, akho mntu unokunceda endaweni yoba uncedwe. Abantu bathetha ngawo. Bayidebate. Nanxa kusomelezwa abanye. Nanxa kusomelezwa abanye apha ekuhlaleni. Kuthiwa hayi wethu uqina manisuka. Ayonto le nto yakho. Ubani yena unengaphezulu. Batsho abantu apha ekuhlaleni. Xa besomeleza abanye. But hayi suwara. Incinci le nto udilishana nayo. Ukhona ubani yena uneminyaka enalento ephila nayo. Batsho bantu. Bayidibhetha intlungu yakho. Ngelo xesha lo tata uhlela apha umntwana wakhe akancedakala. Buya uYesu ngoku entabeni. Uthi nxa esehla entabeni ababone besenze isiqhu. Ababuzo ba nixoxa ntoni? Buza apha kubabhali. Niphikisana ngantoni na? Mamela ndifuna uzuyifundela tshata. Thangana akuphendulanga ababhali. Ithi iBhayibhile apho uYesu wabuza kubabhali oba nixoxa ngantoni nabo. Siyayiva ne? Kodwa ithi le Bhayibhile akuphendulanga ababhali. Kuphendule lo ocacekileyo. Akuphendulanga nabafundi. Kuphendule lona onomthwalo. Lo oyaziyo into ibimzisi lapha. Oba eyona nto bezoyifunda kuphiliswa komntwana wakhe. Ithi le Bhayibhile kutsibe yena lokathathu kwaphendula yena. Wathi mfundisi bendizisa unyana wam kuwe. Bendizisa unyana wam kuwe. Thenda ndawufika ungekho. Phela ufika ungekho. Ndanika abafundi bakho babancede. Bakhohlwa. Utsho lo tata. Thenda. Ndakufika apha. Ungekho. Ndanika abafundi bakho oba bandincede bakhohlwa. Utsho lo tata. Nayiva khamati. Ndithi kuni kukho isakhu sedebate yababhali nabafarisi. Kuyaphikiswana.
Ndine-imagination ke kule nto le-suspicion esiyifundiswayo. Oba ababhali noba bathi apha kubafundi bakaYesu, nizifeyiki nina. Noba batsho babhala apha kubafundi bakaYesu. Oba nizifeyiki nina. Ngoba nihamba naloo mntu imihla ngemihla, nithi loo mntu uyaphilisa, kodwa nina anikwazi uyenza le nto ayenzayo. Uyakhumbula ababhali kakade bebehleli behambisa ukuthi uYesu unomoya kaBhelezebhubhe, iidimoni ezi uzikhupha ngoBhelezebhubhe. Ngoku xa kufika umntu ezise umthwalo wakhe kuYesu, abafundi bakaYesu befeyisha kubaFarisi nakubabhali, kupruveke ipoint yoba kakade uBhelezebhubhe. Uthi ke lo mbhali shashu, uYesu wathi nxa ibuza kwatsiba lutata, abaphendula abafundi, mama uGqilinyana, abaphendula ababhali. Bebengasoze baphendule mama uGqilinyana, ngoba kakade abanamthwalo. Uyeva khamela? Nxa bephethe wena bencokola ngawe, sihamba kunye khamela, funda i-attitude yalo tata. Yowuyazi oba into mandiyenze, mandivale indlebe kula debate, ndingaluzi focus kula debate. Kakade eyona nto bendize lapha ayodibhethi yokuphiliswa nongaphiliswa. Into bendizisi lapha kumthwalo wam xa evela uYesu, uthi uYesu bendizise unyana wam kuwe. Sisunyana wam kuwe. Uthi ke lo tata, which is the first significant event here. Fundisi, tengani ungekho, acela abafundi bakho baxakho. Uyeva khona? Wake washo omnye umntu phaa kuMemonti, wathi siyicawe week engakwazi nokuphilisa intloko le egula. Ndawufika futhi athi unentloko, singabefundisi, singabashumayeli, singabalandeli bakaYesu Kristu, siyambuza ukuke wayizama iKristu. Axa, yayiva ne? Masambeni ke khamente ne-first instance yalo tata yoba abafundi bakaYesu Kristu baxakwa. They couldn't heal him. The second instance apha, uthi awuyiva uYesu le report, athi oyi baswele ukuqonda, kodwa kube nina ningakholwa. I-response kaYesu. Yandiva khamela? Uthi uYesu ngoku akuva oba eyona ngxaki yoba abafundi bakhe abakwazanga ukuphilisa. Uthi uYesu, baswele ukuqonda, kodwa kube nina ningakholwa. Atogqiba athi uYesu, umziseli kum, mthanda ukundela, ulayela iBhayibhile ithi, bring the boy to me. Wathi uYesu, wathi ngoku xa abafundi bahlulakele in the midst of this debate, bring that boy to me. Upon a comment, what do I say? Who says that? Uthi uYesu kuwe. Selondo kusasanje. Ziselondo kuwe kusasanje. Uthi uYesu ngexesha bekuhleka, ngexesha bethetha nawe, in the midst of that debate, bring that burden to me. Bring it to me.
To yes, to bring it to me. Bring that boy to me. To bring it to me. You ever come at? Ungajika now umthwalo wakho. Ungajika now. To yes, bring it to me. Bring it to me. Bring that boy to me. To yes. To yes. Benikabe ngidathula ngingekho. Yikhona ngoku. Zisa ngokwenza kum. To yes. Zisapha kum. Zisapha kum. Cala kumamele khamente. Cala kumamele. Uthi lombhali. Bayisisa uYesu. Bamsisa. Bathi nxa bemzisa. Ndifuna uzujonge itricks sika Satan. Uyeva khamente? Ithi iBhayibhile bathi nxa bemzisa kuYesu. Uzuyifunde nalapho uMarko. Ithi wathi oba ayibone le kwekwe. Bathi oba bajongane nale kwekwe. La moya wasathuthwana. Wambetha nomfana waqhelele. Itsho le Bhayibhile. Wawa ngamandla la moya umdaka. Nekuba udinisane uze kwipresence kaYesu. Wawa ngamandla. Itsho le Bhayibhile. Abakho njalo isibhalo singcwele sithi nedimoni ziyamazi uYesu Kristu uyinkosi futhi zakumbona ngase itsho la Bhayibhile ithi wathi neba aze nje kwipresence kaYesu umoya oyingcwele kuza umoya omdaka in the presence of umoya oyingcwele ithi iBhayibhile wambetha walwa ngamandla. Yabona chawe ufuna uzufunde into apha umuntu lapha kule nkonzo. Ngelo xesha dikela ebeziswe kubafundi ayikho ireport ethi imqale phansi lapha. Yayiva ngelo xesha kudebate-wayo ababhali belapha abafundi bakaYesu belapha ayikho ireport ethi uke wambetha la moya weqhelele. Ireport ekhoyo yeyoba ngempethu uYesu wathi mziseni kum. Uthi lo mbhali waqala phansi la moya unjalo nje this time wa-intensifya akanela nje umphose emanzini nasemlilweni wambetha wamshiya ngathi ufile. Tsho la Bhayibhile. Tsho le Bhayibhile khamente. Funa ukuba zindikulumkise xa uzisa la mthwalo kuYesu. USatan uyayazi ulapha. Uyeva? Uyayazi bafuthi apha ulindwe i-encounter of your healing. Uyayazi uSatan. Uzawuintensify. Andikoyikisi ngomtshoyo. Uzawuintensify uSatan. Kuba uSatan the moment uqala ukuthandaza uyakuyeka kungekho nto. Uyakuyeka uSatan. Xa abantu bedebate ngawe behleka konwatyiwe ingxaki yakho uba ngayisangapha uba ngayisangapha ungancedakali. Uyakuyeka uSatan. Ulinda umzuzu wokudibana noThixo. Alwe. Nangoku wenza loo nto uSatan. Walwa ngamandla kulo mzuzu. Qha into angayaziyo iyoba ukhona uYesu namhlanje. Athi into angayaziyo uba uYesu ukhona namhlanje. Ithi iBhayibhile wambetha wamshiya ethe qwenene. Cela ke simamele le nto that happens during this boy's healing, which has been a struggle here. Uthi uYesu kulo tata nexesha elingakanani lo mntwana wakhe nalento. Uthi lo tata kwayisengumntwana. Nayiva la point bendithetha earlier uba lo mthwalo ayinguwayizolo. Into ephakamise lo tata le nto kudala inkathazo apha ekhaya. Utsho utata uthi kwa esengumntwana esemncinci lo moya ubumfumene futhi unamaxesha ngamaxesha. Ngamanye amaxesha uke wamphosa emlilweni, ngamanye amaxesha uke wamfaka
obawunakho sincede. Watsho lo tata. To prove again oba lo mthwalo ayingowayizolo. Siyeva khamele. Ndifuna uba khamele xa uzawuphuma kule nkonzo unala prayer item ungasayithandazeliyo. Sihamba kunyane kuba indala. Sihamba kunyane ezinye izinto uSathana waziplaga kuthi sede saziphela sathi ngoba zezethu imithwalo yethu ekumele uba siphila nayo kodwa kusasanje ndifuna uba njengalo tata uzise umthwalo wakho weminyaka uze nawapha kuYesu. Ufuna weminyaka uze nawapha kuYesu. Uthi lo mfo kwayesengumntwana khamanje sasanje sawucela abantu abakhule nayo lento ebudala sijijana nayo. Wake wacaphuka utsitlwa etyhwini. Le nto yam yonganxibi ikhola ezintsibili izinto etyhwini. Uthi umile apho ulinde iservice kuthi njengoba kuzityhumashali nje iqaphela nje umvinjela nange ithi molo mfundisi apha tyhini ume apha yiza mfundisi wam into yakho besekudala wena ndiyilungisile. Ithi ogqiba imbambe ngesandla umvinjela igqithe nayo apha kuthi ithi kuthi uxolweni bethuna eyakhe bekudala ilungisile kanti uyomlungiselela ngaphakathi. Sihamba kunye khama wake watsitshwa etyhwini. Abantu abafike emva kwakho bagoduke kuqala. Abantu wena obuphuma esikolweni qala kunabo baqeshwa apha phambi kwakho usasheka apha wena. Sasheka apha wena. Apromote abantu emsebenzini ungabazi noba bavela phi utsitshwa apha wena. Zofuna abantu abathi ndihlela apha iminyaka. Sofuna ukuba khona. Uthi ke ngoku uYesu xa esithi kulo tata unexesha elingakanani achaze lo tata kwayesengumntwana kodwa benestatement esirongo esithi ukuba unakho umphilise sisize umphilise. And uYesu takes this statement and returns it kulo tata and say kulo tata, actually tata funa kuzimamela la incident yokuqala. Actually tata engaphiliswanga nje inyama yakho ayikukuba abafundi abakwazi uphilisa. Engaphiliswanga nje inyama yakho ingxaki ayikho bafundi ilapha kuwe wena oba unokholwa. Zonke izinto zenzeka kokholwayo. Wathi ngoku uYesu apha kuye masesilungisa le ndawo tata. Masesilungisa le ndawo yoba lo mntwana wakho eselapha nje ayikuba abafundi bam abakwazi ukuphilisa. Ingxaki lapha kuwe if sihamba kunye and Yesu takes your if walo tata and throws it back to him and say, if wena, not if ma, and now if wena, ungakholwa. Zonke izinto nokwenzeka kwakho. Yabakhamanje uthi uYesu uthi I see the problem is that we are in doubt with. Awukholwa wena. Into edingekayo apha oba ukholwa wena kuba nxa unokholwa zonke izinto ziyenzeka kokholwayo. Ngifuna ulibazisa bethunya phangela nomso. Ithi impendulo yotata. Cela ze nimamela nxa nifunda la ndawo. Ithi ndiyakholwa Nkosi. Nceda ususe ukholwa kwakho. Nkosi.
Ndiyakholwa Nkosi. Awu. Ususe ungakholwa kwakho. Ithi iBhayibhile immediately egqiba ukwenza lo confession yoba indeed I believe. I make this request out of my belief to you. Awugqiba lo tata athi oba akwanelanga ukukholwa kwam ndixhomekeke kwakuwe Yesu obuncede undongezelele ukholo. Ndincede uba ndiyakholwa Nkosi kodwa ndiyacela kwakuwe obukholo lwam anganelanga ndicela kwa wena ususe ungakholwa kwam. Watsho utata ithi le vesi tshawe njengoba benditshilo phaa ekuqaleni lo mthwalo unzima. Ithi le vesi ngexesha athi ndiyakholwa Nkosi nceda ususe ungakholwanga. Uthi uMarko watsho enenyembezi. uMarko watsho elila enenyembezi wathi nceda Nkosi ususe ungakholwa kwam. Now watch what happens next. After he declared his belief, ithi iBhayibhile waphilisa unyana wakhe. In other words, lo nyana wakhe ubelinde imoment yokukholwa kukatata. Nikhona endlini? Hayi anikho. Wabe nikhona mfutshela. Benizawukhumbula uba laa ntombi yayinethumbe legazi. Ibaliswa ngumbhali phaya uthi yayihambe amagqirha namaxhwele, ayaphelela kumagqirha namaxhwele, yahamba nee-pharmacists nee-physicians izamana nempilo for 12 good years inethombe legazi. 12 good years. Omama bathenga iipilisi zepeyini kwi-5 days 7 days nje ezawuphela. Lona isiluma se-12 years. 12 good years ehamba nayo engancedakali. Aye kweli khwele nxa isifo balikhona elisendaweni ethile. Aye kweli lingapha nxa isifo balikhona lingapha. Aye kuleni physician, aye kulona umthandazeli. Kule 12 years ithi iBhayibhile wade waphelelwa imali yakhe yonke yadleka, kanti ehambe esithubeni nje into ayidingayo ilapha kuye. Kanti ezula nje uzula nempiliso yakhe. Ithi iBhayibhile ngale mini wathatha isigqibo nxa ibona uYesu oxinwe sisihlwele wathi oba ndithe ndachukumisa umqukumbelo wengubo yakhe ndawuphiliswa. Mamele iresponse kaYesu ithini kuye nxa indulula ukholo lwakho usindisile. Awusindiswanga yimagic yokuchukumisa umqukumbelo wam. Into ekusindisileyo yintoni? Lukholo lwakho. Siyava khamani sihamba kunye? Sihamba kunye? So le nto izeleyo kule nkonzo lapha kuwe. Le nto izeleyo kule nkonzo ilapha kuwe. Do you believe in the Lord Jesus Christ? Do you believe oba lo mntu uzomthandazela apha impiliso yakhe ilapha kuwe? Lapha kuwe. Ezinto zabo zingade zidubule zibanjwe nguwe. Zibanjwe nguwe. Sihamba kunye khamati. Izinto zakho ezingekadubuli zigcinwe ngubani? Zigcinwe nguwe. Uthi uYesu tshintshe attitude. Don't bring umthwalo wakho kuThixo usithi kuThixo, Thixo, if you can, know that God does not carry if uThixo unakho. Funeka wena umapproache ngenhliziyo nokholo. Ithi iBhayibhile wathi wawudisplaya lo tata lokholo waphilisa unyana wakhe. Ithi iBhayibhile laa moya bumbethe wexhonene wamshiya ngathi ufile. uYesu wamolulela isandla wamphakamisa. Ithi iBhayibhile wavuka wema ngenyawo. That's incident number 2. And there we saw first the disciples' failure to heal. We see now the actual healing that happens. And Jesus said, it just needs faith.
ukholo qha. Bandifuna umamele ke ngoku leyo gqibela sizothandaza. The post healing. Uyahamba ngoku Yesu nabafundi bakhe baseKapernaum. Uyahamba nabafundi bakhe. Bayongena endlini. Ithi iBhayibhile. Wathi xa bengena endlini, ongabe abo bayi-9 bebesheke naye apha. Bathi kuye mfundisi. Ikhona into esinqwenela uyisabela. Na-debate. Sibethiwe phaa. Ongakwazi ukuphilisa. Khawusixelele ngoba sifekishe ndawo. Khawusikripthe baba. Batsho abafundi bakaYesu. Siyava kamele? Le ndawo ngemvindleko. Apho nxa ufunda phaa ekuqaleni. Akukho nto ithi abafundi bebekhe bazama. There is nothing explicit ethethiweyo oba bekhe bazama. Ngaphandle kwakatata othi baye bakhohlwa. Asiva iversion yabafundi oba indeed bazamile. But nxa ufunda begqibeleni besithi kuye mfundisi, khawusixelele oba saphulakele ndawo. Uyayifumana ngoku oba ngokwenene onkabi bebeke benza itricks. Sihamba kunye kamele? Sifumana apha ngoku oba ngokwenene onkabi bebeke benza itricks zozama oba kuthini kuphilise. But ezo tricks zabo asasebenza ezo tricks abazizamayo. Finjela. Kanibona mfondini nalapha ecaweni. Inzima le nto sikuyo yale ministry. Inzima kakhulu. Kwezinye icawa ukufika nje ukuthi ungenile ungene no-11. Uphume uzibuza uba bengisakwisile kanina. Ngonenzwa. Uyeva? Cha, kwezinye mfondini ngoku ndithetha into eyenzeka ngoku. Kuthiwa abantu mabaze ecaweni. Bafika abantu babaselwe impepho apha. Babaselwe impepho namakhandlela. Kuthiwa abantu mabaze apha. Uvulwe ichibi lempiliso. Abantu bazisa namakhandlela. Ngiyayiva le nditshona? Not that ikhona into wrong ekhandleleni. Kodwa amakhandlela yenye ze-tricks. Ngoba ukuze uphiliswe awunidi ikhandlela, awunidi impepho. Into endingayo lukholo. Khameni uqolweni bethu nanizothandazela amanzi apha. Into endiyidingayo yinhliziyo yakho enokholo. Bese idinga lapha. Andizothi zisamahla. Itricks zethu ngoku kule mihla xa sifuna utsala abantu. Sithi abantu mabaze neempahla sazithandazela. Andifuni impahla. Ndifuna abantu baze nenhliziyo enokholo. Inhliziyo efana notata. Bathi ngoku belila. Bathi Nkosi sincede. Funa abantu abaze kuYesu. Baze kuYesu ngokholo. You're not going to try any tricks. Sithandaza abantu abathi nceda Nkosi ususu ungakholwa kwami. Ndaba ndisamana nomthwalo wami. Kodwa ndicela uncede ususu ungakholwa kwami. We are not going to make any tricks here. Ithi ke ngokutshaba ezifelo xa zivalileyo. Yandiva mos bandithe. Cela zinkonke nakulenda. Kulotata uYesu uthe engaphiliswanga nje unyanakho nguwe. Yandiva? Awukholwa watsho uYesu. But nxa efakwe ngabafundi phaa erumini besithi khawusixele sibetha ngele ndawo. Uthi uYesu engaphiliswanga nje namfana ni. Senzeni. What did we do? What did we do? Besicela uMosi. No problem natata ndithi. Uthe uYesu akakholwa. Bangona ngene erumini nabafundi bakhe. Uthi abafundi bakhe engaphiliswanga nje la mntwana wabatata ngela xesha bekukonini. Nini abayiproblem. Nenza itricks nina. Samba kunyane? Zithi kumele wasenzeni uthi uYesu uyabona le type le sidilishana nayo ayiphumi nganto ingenguwa umthandazo lokuzila ukudla awufuni tricks lento.
ngiyifunda mfundisi uChurch. Ngiyifunda mfundisi wami. Ndacinga ngoba inoba abafundi Vunjero bebeke bambona ngokapota uYesu esenza udaka. Inoba wathaba ubona lo nyama bake benza udaka. Akaba nomfana nesathuthwa. Kanti le type ayifuna udaka. Ifuna uthathazo funa umthandazo. Mhlawumbe Vunjero wathaba ubona benza abantu uYesu wayenza eqhibini laseBethesda. Wathi xa bebona lo mfana nesathuthwa bama apha at a distance. Bathi thatha ukhuko lwakho uhambe. Kanti le type ayifuni ilizwi. Le type ifuna umthandazo nokuzukudla. Ayinaphuma le nto ngelizwi lodwa. Ayinaphuma ngokuqathe wena. Ifuna umthandazo nokuzukudla. uYesu uthi bafundi bakhe, in other words, imistake eniyenzileyo nina kucinga healing iphuma kuni ngamandla enu, kanti healing iphuma kuThixo, ivela kuThixo. Kufanele uyicele kuThixo emthandazweni onzulu uzilukudla. uYesu thine type yabona ke khamene umfundisi uChurch upha zehluka idimoni, zehluka kodwa leni type yona uYesu awunayiwina kanto ngaphandle kwantoni umthandazo nokusekhohla. Sawuthandaza ke ngoku nje, sawuthandaza ke ngoku, sofuna abantu ke ngoku abanqwenela uba baphume kule nkonzo befunde i-art yokuthandaza. Sawuthandaza ngokuhamela, sawuthandazela abantu abanemithwalo yeminyaka. Thandazela abantu abanemithwalo yeminyaka. Khona umuntu apha endlini onemithwalo yeminyaka ukuthi it's been years. Khona apha endlini. Are you here? Yes. Come here. Cela sizole bandla. Cela sizole bandla.